Hoy les vengo a hablar sobre el invento más funcional que tenemos en nuestros hogares o restaurantes, negocios, en lo que sea, ya que nos ha servido para mezclas de bebidas, trituración de alimentos, etc. Voy a comenzar a hablarles por su inventor. Fue Stephen Pawlowski, un polaco que llegó a Norteamérica, a Wisconsin. Desde niño ha tenido como esa obsesión de inventar ya sean dispositivos para la mezcla de bebidas. Pawlowski en 1922, después de 5 años de experimentación, crearon la primera licuadora. Esta contenía un agitador que solo mezclaba las bebidas, que se ponía como en un motor, una taza, y mezclaba todas las bebidas. Con el paso del tiempo le fueron colocando cuchillas para triturar y sacarle el jugo a los alimentos. La primera licuadora que existió se basaba en una taza, un motor pequeño, una tapa y un agitador. La evolución de estos dispositivos de mezcla de bebidas o trituración de alimentos comenzó con el matate, una piedra tallada que usaban las antiguas culturas para triturar especies, granos y, por ejemplo, si iban a triturar el maíz, le echaban un poco de agua hasta que comenzara como una masita para poder hacer tortillas. La evolución de estos dispositivos de mezcla de bebidas y trituración de alimentos siguió con el molcajete, un triturador de piedra que constaba de meter unos alimentos como en una taza y los trituraba con una piedra. Este invento está desde la antigüedad de la prehispánica, ya que en esos momentos a veces se usa para triturar ya sea unas especias que siempre se encuentran en las cocinas colombianas. En la evolución de la licuadora ya entró la licuadora en 1922, la que inventó Pawlowski. Esta licuadora constaba de solo un agitador. Ya cuando fue evolucionando se le fueron colocando cuchillas y fue más satisfactorio para los servicios del hogar. La licuadora de 2010 ya era de mano. Era como un tubito y en la parte de encima tenía un botón donde tú lo metías en la taza de los ingredientes, sopa o salsas y mezclaba. Ya las licuadoras de hoy en día son táctiles. O sea, ¿qué quiere decir? Que no tiene botones para manejar su velocidad o prenderla o apagarla. Hay otras que ya no hay necesidad de estar conectándola a la toma para que funcione, ya que quieren terminar tanto cable, tanto plástico para cuidar el medio ambiente. Espero que les haya gustado este recorrido por la historia, transformación y evolución de la licuadora. Gracias.